Nagaland pen Karbi Anglong Ahoyalong Karbi Rong Supi Mati Nahorlang Swalong New Year Come Social Gathering Kipadopon Nagaland pen Karbi Anglong Ahoya Dungalong Kido Nahorlang Swalong New Year Come Lapen Social Gathering Ajamek Kipadopon Labang Solong Tansing Timu Maichari Ponsi Mesen pen Pachunpon Labang Somanong Alhi Sarpuaman pen MP Horen Singbi Jitongdun Lapen Board Chairman Augustine Kramsa Lapen Borjan VDC Rajpu Teron Jitongdun Lapen Karbi Anglong Rajsai Klembang Phu Bang Piatum Jitongdun Labang Solong Mesen Patuaklam Lapen State Sitame Pipon Pupusi MP Ahin pen Chichak Tekangsi Mesen pen Mai Pachun Pono Manja pen Indrajit Teron Karbi Daily News. Railasi curunangi Karbilo Charlie Asong Presiden Tangsing Terona Kahai Penada Iso Sangho Penanglo Kaprek la Karbi Youth Organization atum Jingrum pen je lake Karbi Longri Karbi Long le pot angtan pen ke nga khai tum dak long le pu bangso je song dut hai amatsi halai khai phan mang dak pen toy elo lasila toy da phi bang si non bang ke dak ni hang Karbi Rong Supi puarong amen pen si seng pon po si formally itum kecingwai paduji prabjin pen dak don pharu hini soselo la sini tum kamatha banga don pharu hini kali asuri pleng nai pujar bang tema dak border Nagaland border penang la si border yong si nang li cerai pulote itum rong si donai pen semena pilar kali rong mat si seng nai la pen duthip nai pusi nilihin pen mata pon la son si nilitame aku radang nuta jai pon lo la sining the la solong le bang ke adore dolong le la pen long le kam ke lo Karbi etum mo ningkan pharu isi ningkan pharu hini api pulote Karbi tum ke do thai we de ji pu kamatha pen si etum la so rong seng pon la si long le bang rai pinai Karbi khai phat pulo la si non bang so ke klem ke dam long tame Karbi Anglong Autonomous Council penta nang cerap dunji aso bang ningge thedo la pen nili SMP busame bang sorong ke thir thip ji phan bang pima ke klem nai pima nili phan arpu nang pi la so teng pen nili che klem ponji pusi nang tu mediang nu tame nili che chak sa la pus tamil la non la dak lom sitame thekdam long ji la foreland ki ru tuwala rai long sitame pina an bang khai do la tu ma khan tame nang ni tum ahi me ku pine ke puji do ma asini je itum authority ko malo Karbi Anglong pulote Karbi Anglong Autonomous Council se Karbi Anglong Autonomous Council pen langbom lo komama kuso adim si illegally mana legal awi pen mana aron kali pin pen kedo ba khai tum la adim langbom lo la sinang tum chini lo dudu koloni long tame ko anani pen dak la mum choma khai tum si dolo la si la tum phan ka tharle ji phan sungkrung sitame isi bold isi decision and pensi Karbi Anglong Autonomous Council mane CM Dr. Tuliam Longhang alang leadership pensi decision and deloje tim Karbi Anglong tu decision je bangso koloni dudu koloni bang eviction padon lo nasi almost complete lo ta dolang nasi demoralize so hada ke dotum la pen la ke lahaya khai tum ke Karbi Anglong ke do khai kali khai barim kali la tung angtan pen se ke bang angtan pen bang si dak etum Karbi Long le nang acara la si la son tum han bang ke piu pen ni tum pen ahin pen ame bangso rong ni hang so Karbi Rong Supi arat adon doan atum tame council pen ke dengpon lahaya kam ke klem long kami ni tung hin ben cerap dun ji pusi lam chak la si council pen ta chingki pon ni tum daga committee dolot puti mung sang ho dolo tiso sang ho dolo prabjin pen ni tum chingki pon bola pen CM ka hai pen ame riliga chingki tang dolo la si dake tum mithang khai phansi settlement pinang pop pota pen dang lok pima government ma warsa enda piponang pokali pulote tum border along leke tum khangun e pojone lasi alang lita kroilo convince sola mangalasi pota bangke prabjin pelong pon pa athema non ke border eleka ke doan ke pota aki joy ben roi pon ron pon bom mati non ta alak su sele ron ta asi dak kame tum ke do bang si thil thip nai thil thip lo pote pota ta long po jat awarsa ta me long po sini